Saluton kaj bonvenon al Keep It Simple Esperanto. Mi estas Becky kaj mi volas antaŭparoli la videon hodiaŭ per diri ke mi ne volas ofendi aŭ ĉagreni iun ajn per ĉi tiu video. Al mi ne gravas se vi identiĝas kiel li, ŝi, ĝi, ili, ri. Ne gravas. Sed mi volas paroli hodiaŭ pri riismo. Mi volas klarigi kio ĝi estas kaj grave mi volas aŭskulti viajn opiniojn. Do bonvolu skribi en la komentoj aŭ sendu mesaĝon en Twittero, Facebooko aŭ retpoŝto. Atentu. Se vi skribas ion en la sociaj retoj, en mesaĝo aŭ en la komentsekcio, bonvolu esti ĝentila kaj respektema, ĉar ni povas malkonsenti, sed ni devas aŭskulti, ni devas respekti kaj ni devas prizorgi unu la alian. Do kio estas riismo? Vi jam scias, ke ni uzas pronomojn. Ili estas la etaj vortoj, kiuj anstataŭiĝas la nomojn. Ekzemple, mi estas Becky, sed kiam mi parolas, kiam mi skribas, mi ne volas diri Becky faras tion, Becky pensas ke bla bla bla. Mi diras mi anstataŭ Becky. Eble mi uzus ni anstataŭ vi kaj mi aŭ spektanto kaj Becky. Vi scias ke li aludas viron aŭ knabon aŭ virseksan beston kaj ŝi aludas virinon aŭ knabinon aŭ inan beston. Sed kion oni uzas se oni ne scias la sekson de iu aŭ se la sekso ne gravas? En Esperanto oni uzas ĝi. Ĝi signifas homo aŭ besto aŭ aĵo. Kiam ni ne scias la sekso aŭ kiam ne estas sekso aŭ kiam ne la sekso ne gravas. Laŭ mi gramatike tio havas senson. Ĉar Esperanto estas simpla lingvo kaj ni ne volas havi tro da vortoj en la vortaro. Do uzi ĝi kiam ni volas diri homo kies genro ni ne scias aŭ kiam la genro ne gravas, mi pensas ke ĝi sufiĉas. Sed mia opinie, ni devas konsideri du aferojn. En la angla, ĝi estas it, kaj it signifas aĵo aŭ afero aŭ besto, kiam ni ne konas la beston. Ekzemple sovaĝa besto aŭ dombesto, kion ni ne konas. Ni neniam uzas ĝi por homo. Krom por beboj, kiujn ni ne konas. Ni povas diri it, kiam ni volas aludi bebon. Sed neniam, mi neniam dirus it en la angla, kiam mi volas paroli pri homo. En la angla ni uzas they aŭ ili, kiam estas homo kiun ni ne konas aŭ se ni ne scias la sekson de la homo. Do mi neniam dirus ĝi por homo. Mi dirus they. Sed en la ĝusta angla, they
estas ĉiam plora. En la ĝusta angla ni povas uzi they aŭ ili por multaj homoj. Kion mi volas diri estas ke en la angla diri ĝi estus malĝentila. Mi neniam uzus it por aludi homon. Do mi kredas ke la homoj kiuj parolas la anglan aŭ aliajn lingvojn similajn al la angla, ili ne sentas ilin bone uzi ĝi por aludi homon. Do traduki inter Esperanto kaj la angla, ĝiismo povas esti problemo, sed mia opinie lerni lingvon ne estas nur traduki la vortojn. Oni devas lerni kiel funkcias la lingvon. Do tamen oni diras ĝi en Esperanto, tio ne estas kiel it en la angla. La dua afero estas ke estas homoj kiuj ne identiĝas kiel viro aŭ virino. Ili identiĝas kiel alia sekso, alia genro. Do ofte ili preferas esti ri. Laŭ Vikipedio, ri estas proponita pronomo por paroli pri persono kies genron oni ne konas. Paroli pri persono sen mencii ties genron, eĉ se oni konas ĝin. Ekzemple, kiam genro tute ne utilas al diskuto. Kaj paroli pri persono kiu identiĝas nek kun la ina nek kun la vira genro. Mi ne volas paroli pli hodiaŭ, ĉar mi volis prezenti la faktojn pri rismo kaj ĝismo kaj aŭskulti viajn opiniojn. Verŝajne mi faros videon pri rismo kaj ĝismo en la estonteco, sed mi volas lerni pli kaj mi volas aŭskulti tion pri rismo kaj ĝismo. Do skribu sube: bonvolu esti ĝentila kaj respektema. Ni estas ĉi tie por lerni kaj aŭskulti kaj kompreni. Do, ĉu vi kredas, ke ĝiismo sufiĉas, aŭ ĉu ni bezonas riismo? Ĉu vi ŝatas riismo? Kial aŭ kial ne? Se vi miras, mi ne havas fortan opinion pri riismo, sed mi havas fortajn opiniojn pri transfobio kaj seksismo KTP, kaj mi kredas, ke ĉiu membro de socio gravegas. Se vi volas spekti pli da videoj, klaku tie aŭ tie kaj abonu al la kanalo. Dankon pro spekti kaj ĝis la revido.